Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Uhayyikum bi tahiyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la hawla wa la quwwata illa billah. Awalan nurahib bisadah al-ulama الوفد العلماء من دولة سلطنة عمان الشقيقة. مرحبا بالدكتور عبد الله المعمري. أهلا وسهلا. كيف حالكم؟ الحمد لله. الحمد لله. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. أنتم أستاذ في دراسات إسلامية والآن متقاعد. Jadi beliau ini Profesor Dr. Abdullah Al-Ma'mari, dosen di Fakultas Studi Islam di Kerajaan atau Kesultanan Oman, dan baru pensiun dini barangkali karena masih muda kelihatannya. Ahlan wa sahlan bi Dr. Ahmad Al-Hashimi الآن في مرحلة دكتوراه إن شاء الله باعتبار مسايكم في المستقبل إن شاء الله. دكتور أحمد الهاشمي في ماليزيا تأخذ دكتوراه ولا في؟ لم تسجل بعد. أحمد الهاشمي والآن مع الدكتور محمد الزهلي. دكتور محمد لا أزال طالب للدكتوراه. ما صرت طالب للدكتوراه، ما في مشكلة، كله دكتور إن شاء الله. الله يبارك فيك. نرحب بقدومكم ونسعد ونتشرف بلقائكم معنا في مركز فهم القرآن وأيضا معهد بيت المقدس. عسى أن يكون هذا اللقاء لقاء مثمرا ولقاء مباركا ويؤتي ثمار المحبة والأخوة لشعبينا في كلا البلدين بإذن الله تبارك وتعالى. Jadi teman-teman, alhamdulillah kesempatan kali ini kita manfaatkan podcast ya, nge-share bersama tamu spesial dari rombongan delegasi ulama dari Kesultanan Oman yang sedang berkunjung ke Jakarta. Yang pertama ada Dr. Abdullah Al-Ma'mari, kemudian ada Ustadz Ahmad Al-Hashimi dan Ustadz Muhammad Az-Zuhli. Kita akan berbincang tentang peran atau kontribusi ya Asy-Sya'bul Ummani wal Qadhiyyah al-Falastiniyah wa Makanatul Lughatil Arabiyyah. Peran dan kontribusi rakyat Oman ya dalam mendukung perjuangan bangsa Palestina serta menguatkan atau mengokohkan bahasa Arab di dunia Islam. Ahlan wa sahlan bikum. Nahnu sanatakallam atau natahaddas an mawdu'ain fi hadzal podcast. Asy-Sya'bul Ummani wal Qadhiyyah al-Falastiniyah وثانيا الشعب العماني ومكانة اللغة العربية. ممكن قبل أن ندخل في الموضوعين المشاهدون يريدون التعرف مع دولة سلطنة عمان، ما هي وأين تقع وكم عدد سكانها وكيف نظام هناك من ناحية الثقافية والاجتماعية والسياسية وهكذا يعني. تفضلوا مشكورا مأجور إن شاء الله. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. لنا الشرف في لقائكم والجلوس إليكم وزيارة هذا البلد الكبير، البلد الإسلامي العريق إندونيسيا، وكذلك نشكركم على إضافتكم في معهد الفهم ومعهد بيت المقدس أيضا، فجزاكم الله خيرا ووفقكم في مسعاكم. بالنسبة لعمان باختصار، نعم تقع جنوب شرق الجزيرة العربية أو شبه الجزيرة العربية أو جنوب غرب آسيا، وهي أول بلد تشرق عليه الشمس، بلد عربي تشرق عليه الشمس. نعم.
عندنا رأس الحد معروف بهذا. وعمان من حيث الحضارة بلد قديم جدا بآلاف السنين، عرف بأنه بلد مستقل، وكان له أسماء متعددة في الماضي. وأذكر أنه زارنا وفد قبل مدة يسأل عن عمان ما الذي يميزه عن بقية البلدان، فذكرت بهذا الوفد من ضمن ما ذكرت أنه بلد حضارة ومدنية ونظام، وقامت فيه دول، ليس مجرد صحراء فقط أو يعني بلد لا يعرف النظام. هذا معروف قبل الإسلام، وهذا الشعب العماني له خصوصيته. من حيث العروبة معروف بأصالة انتمائه العربي، وكثير من قبائل عمان من اليمن. وهو معروف أيضا بحسن خلقه، وقد شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بذلك في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه، عندما أرسل رسولا إلى حي من أحياء العرب ليدعوهم إلى الإسلام، فرجع يشتكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم مما وجده منهم، فقال له عليه الصلاة والسلام: لو أن أهل عمان أتيت ما سبوك قال وما ضربوك. هذه قلادة يتقلدها العمانيون على صدورهم على مدى الدهر، ولكن عليهم مسؤولية المحافظة عليها. Mungkin menerjemahkan. Nah. Ya, jadi beliau tadi menyampaikan sedikit tentang informasi mengenai Kesultanan Oman ya. Jadi Kesultanan Oman ini tadi yang beliau sampaikan itu adalah sebuah negara Arab yang paling timur ya, berada di tenggara Jazirah Arabia, seperti halnya ASEAN. Ada di timur tapi di selatan sebelah tenggaranya. Jadi negara Oman ini, Kesultanan Oman adalah negara Arab yang paling pertama mendapatkan cahaya terbit matahari. Ya, seperti halnya kita di Indonesia, ujung timur di tenggara Asia Tenggara. Nah, kalau Oman ini letaknya di tenggara Jazirah Arabia, ya, dan di janub gharb Asia. Jadi kalau dari benua Asia dia berada di sebelah barat dayanya Asia. Jadi tentang peradaban Kesultanan Oman ini sebenarnya sudah ada sejak ribuan tahun yang lalu dan memiliki keistimewaan berupa peradaban yang cukup lama ya, dan disebut oleh Nabi SAW dalam hadisnya ketika ada beliau SAW mengutus, ada utusan untuk mengajak atau mendakwahkan daerah Jazirah Arab ini untuk masuk Islam. Tapi kemudian utusan ini kembali kepada Rasulullah karena mendapati bahwa orang-orang Arab, orang Badui itu keras ya. Nah, Nabi mengatakan seandainya ahli atau penduduk Oman yang kau datangi, maka penduduk Oman itu tidak akan mencaci, tidak akan mencela, dan justru akan menyambutmu dengan baik. Soal qalil ya. Saya ada pertanyaan sedikit. Ana sami'tu min ahadil ikhwah anna mamlakat Sabah. هل هناك سد مأرب في عمان ولا في اليمن؟ هذا متضاربة. لكن أحد زملائي كان مدير حملة أو شركة حملات للحج والعمرة، أحيانا ذهب مع المجموعة قبيل أو بعد العمرة إلى عمان لزيارة معالم تاريخية مثل قال أنه سبأ، يعني مملكة سبأ الذي ذكر في القرآن. هل هذا صحيح؟ لا، نحن لا ندعي هذا. الذي عندنا بأن سبأ كانت في اليمن، هذا هو المشهور عندنا. لكن من حيث تلاقي الشعبين واقترابهما في كثير من العادات والتقاليد هذا شيء معروف. وعمان على كل حال موقعها مهم جدا لأنه يقع على بوابة المحيط الهندي، فهو مركز للطرق التجارية البحرية العالمية، منفذ للعرب. وعمان تسيطر على مضيق هرمز الذي منه أكثر إنتاج البترول أو النفط في العالم اليوم. وأيضا كانت تنتج اللبان والبخور
إلى كثير من بلاد العالم، كانت معروفة في ربما الحضارات. كان في الماضي في علاقة تجارية مع نعم، وعمان الجزيرة تسيطر على في إندونيسيا. يعني نعم، العمانيون أولا بالنسبة لدخول الإسلام دخلوا من أوائل الناس بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة في الإسلام. ويكفي أن عمان رسميا دخلت الإسلام قبل مكة المكرمة، في السنة السادسة للهجرة أو ما ربما شاء الله. قبل ذلك، بينما مكة رسميا بعد قبل فتح مكة. قبل فتح مكة بسنين. أهل عمان اعتنقوا الإسلام بصدق وقوة، فلم يرتدوا عنه أبدا الحمد لله والحمد لله، بل شاركوا أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه في قتاله في قتال المرتدين. وعمان عرفت بنهج الخلافة الراشدة في تبعيتها، حافظت على هذا النهج والحمد لله في اختيار الخليفة الشرعي ومحاسبة الخليفة أيضا إن خرج عن الطريق. ولذلك يعني حافظت على استقلالها حتى في أيام بني أمية وبني العباس، فضلا عن العثمانيين. نعم، فهي من هذه الناحية مستقلة، وحافظت على نهج الخلافة الراشدة بتطبيق القرآن والسنة إلى عهد قريب يعني. نعم. الحمد لله. وكان لها موقف مشرف جدا أنها صدت الغزو الصليبي الذي قاده البرتغاليون إلى الجزيرة العربية وشرق إفريقيا، فأخرجتهم في القرن الخامس عشر تقريبا. نعم الميلادي، نعم القرن السابع عشر الميلادي، يعني إخراجهم كان. نعم. هم أتوا القرن السادس عشر أو القرن الحادي عشر الهجري، فكان لها موقف عظيم في هذا، وسادت البحار ما شاء الله. أيضا. وبالنسبة لنشر الإسلام كان للعمانيين دور كبير في نشر الإسلام في شرق إفريقيا لصلاتهم قريبة هناك، وحكموا تلك البلاد من بعد، وأيضا إلى شرق آسيا. فمن الدعاة العمانيين أبو عبيدة عبد الله بن القاسم كان في الصين سنة 130 للهجرة تقريبا، فبدايات القرن الثاني الهجري، فأوصلوا العمانيون أوصلوا الإسلام إلى الصين، فلا بد أنهم مروا على إندونيسيا وماليزيا. نعم، سواحل طبعا، السواحل هذه. وحتى أنه يوجد قبر في ملخة في ماليزيا للشيخ عبد العزيز العماني إلى الآن موجود، وإن كان بعضهم يسميه النجدي لكن هو العماني معروف عندهم. وعرفوا حتى كنت في ندوة حضرتها قبل سنين في ماليزيا، أقامتها مؤسسة ذاكرة عمان بالتعاون مع الجامعة الإسلامية العالمية في كوالالمبور ماليزيا، وحضرها بعض الباحثين من الصين، وذكر لنا بأنه توجد في الوثائق الصينية معلومات عن أبي عبيدة عبد الله بن القاسم باسمه في السجلات الصينية رسمية. نعم رسمية. وكذلك أيضا شخص آخر كان داعية كبيرا عماني أيضا، عرف بحسن خلقه حتى أن الإمبراطور الصيني لقبه بجنرال الأخلاق. Nah. Baik. Ya, tadi beliau saya tanya sedikit tentang hubungan Oman dengan Yaman ya. Jadi memang sebagian rakyat Yaman ini memiliki hubungan erat dengan kabilah-kabilah yang ada di Yaman karena memang sangat dekat ya, langsung berbatasan. Kemudian ketika menjawab pertanyaan apakah kerajaan Sabah yang di Quran itu disebutkan ada di Oman, tidak. Beliau menyebutnya itu ada di Yaman. Tapi memang sejarah rakyat Oman ini memeluk Islam itu sejak awal ya. Bahkan sebelum penduduk Mekah menerima Islam pada peristiwa Fatu Makkah. Jadi sejarah masuknya rakyat Oman ke dalam agama Islam ini adalah pada tahun 6 Hijriah. Setelah peristiwa Hudaybiyah, ya, Nabi mengirim surat, utusan-utusan mengajak kabilah-kabilah dan juga kerajaan-kerajaan itu masuk Islam, dan rakyat Oman menyambut Islam di tahun 6 Hijriah itu. Dan dalam sepanjang sejarahnya rakyat Oman ini selalu mengikuti manhajnya Khulafaur Rasyidin, ya, tunduk berada di bawah kekuasaan Khulafaur Rasyidin dan kekuasaan daulah-daulah setelahnya, tetapi diberikan hak independen atau hak otonomi ya, karena satu dan berbagai hal alasannya. Nah, jadi
rakyat Oman ini itu salah satu kontribusinya terhadap Islam adalah menyebarkan Islam sampai ke Cina, bahkan sampai ke Asia Tenggara. Ya, itu dilakukan oleh pada abad kedua Hijriah ya, oleh seorang dai dari Oman namanya Abu Ubaidah Abdullah bin Qasim. نعم. Ya, yang sampai ke Cina ya, ada dalam catatan kuno dalam kerajaan Cina, bahkan juga memiliki hubungan dagang, hubungan pertalian penyebaran dakwah Islam sampai ke Nusantara, ke Indonesia ini. Itu melalui jalur Oman. Dan peran Oman dalam sejarah itu juga sangat dihormati, disegani ketika menghalau ya pasukan salib, tentara salib di abad-abad ke-16, yaitu dari Portugis. Jadi kerajaan Portugis ya, mereka ingin menguasai wilayah Teluk ya, menguasai laut ya, Teluk Persia itu melalui Oman, dan berhasil disingkirkan dari Teluk Persia atau Malik Hormuz itu oleh rakyat Oman. Alhamdulillah. Alhamdulillah. طيب. بالنسبة ندخل موضوع القضية الفلسطينية. ماذا ترون في فلسطين والمسجد الأقصى؟ الشعب العماني عموما يرون هذا النضال لاستقلال وتحرير بيت المقدس من احتلال الصهاينة. ما موقفكم وموقف سلطنة عمان مثلا من التطبيع مع إسرائيل؟ لأن مشكلة التطبيع هذا مشكلة شائكة، خاصة في منظمة التعاون الخليجي ودول التعاون الإسلامي. تفضل. ننظر إلى هذا الموضوع الموقف الذي ذكره شيخنا العلامة أحمد بن حمد الخليلي المفتي العام حفظه الله تعالى، بأنه موضوع عقيدة وليس مجرد أمر سياسي. وهذا واجب كل مسلم أن يحافظ على المسجد الأقصى. هذا بيت من بيوت الله، بل هو من المساجد الثلاثة المعظمة عند المسلمين. وأرض فلسطين كلها بيت وقف للمسلمين، ولا يجوز التنازل عن شبر منها، وأن احتلاله على يد الصهيونية العالمية وقوى الاستكبار ومن والاها جريمة ضد الإنسانية، فضلا أن تكون جريمة أيضا ضد المسلمين أيضا. وأن حفظ المسجد الأقصى والقدس وفلسطين أمانة في رقاب المسلمين جميعا، عليهم أن يتحملوها وأن يحرروا هذه الأماكن المقدسة من قبضة هؤلاء المجرمين الظالمين. وأن التطبيع مع هذا العدو الصهيوني هو خيانة للأمة وإعانة لهذا العدو على هتك الأعراض وإتلاف الأرواح والأموال وانتهاك المقدسات، فلا يجوز القيام به بحال. وأن التعاون مع المقاومة التي تدعو إلى تحرير الأرض والعرض واسترداد العزة فرض واجب على كل مسلم قدر الاستطاعة، بالنفس إن أمكن، وبالمال إن أمكن، وبالسلاح إن أمكن، وبالدعاء وبالمقاطعة وبالدعم المعنوي وبذكر هذه القضية في المحافل الدولية والخاصة والعامة أما آتاه الله تعالى الإنسان من استطاعة. أما بالنسبة للموقف الرسمي فله جهاته الرسمية التي تتحدث عنه، ولست هنا بصدد ذكر الموقف الرسمي، ولكن هو أيضا موقف يدعم هذا ومشجع، وله مواقف محمودة فيما يتعلق باستنكار هذه المجازر التي تقع على الإخوة في فلسطين، وطالما دعا إلى تحرير فلسطين وأنكر هذا العدوان الظالم على هذا العدو الغاشم، وكذلك طالب بمحاكمته على جرائمه في المحاكم والمحافل الدولية، ولم يرضخ للإملاءات من قوى الاستكبار العالمي على التخلي عن هذا الموقف، فهو متلاحم مع الشعب إلى جزء كبير بإذن الله تعالى.
هل سلطان عمان يؤيد جهود الشعب العماني في رعاية وإسناد المقاومة ويعني ومقاطعة حسب البيانات المنتجات الرسمية الإسرائيلية؟ يعني يتأكد هذا حسب يتأكد. البيانات الرسمية، خطاباته في المناسبات المختلفة، وكذلك تصريحات وزارة الخارجية، وكذلك ما يتعلق بالوفود العمانية، وكذا أيضا بالنسبة للتصريح بهذا في الكلام عنه في خطب الجمعة وفي الصلاة على الغائب أيضا من الشهداء أو قتلى يعني الأبرياء هناك، وكذلك بالدعم المالي للأهالي في فلسطين. فالحمد لله هذا أمر ظاهر بالنسبة إلينا، يعني والحمد لله. Jadi tadi beliau menyampaikan kaitannya dengan perjuangan Palestina. Ya, bagaimana rakyat Oman serta pemerintahannya, ya, Sultan Oman ini mendukung penuh perjuangan Palestina untuk merdeka dari penjajahan Zionis Israel. Beliau menyampaikan tadi bahwa rujukan kami rakyat Oman adalah sikap resmi daripada Mufti Kesultanan Oman, ya, Mufti Kesultanan Oman Syekh Ahmad bin Hamad Al-Khalili bin Hamad Al-Khalili, itu mufti besar Kesultanan Oman yang memiliki sikap yang sangat tegas, ya, mendukung perjuangan Palestina, dan mendukung bukan hanya sekedar doa, tapi juga mendukung dengan tindakan-tindakan nyata, ya, menggalang kepedulian, menggalang donasi, kemudian menggalang persatuan umat Islam, ya, para ulama, ya, dan juga menggalang bantuan-bantuan material, ya, termasuk boikot produk-produk Zionis Israel. Juga memberikan bantuan kepada korban-korban perang, ya, dan juga sikap pemerintah Oman ini sangat bagus, ya, menentang adanya rekonsiliasi atau normalisasi politik dengan pihak Zionis Israel. Ya, meskipun ada negara Arab yang lain yaitu melakukan langkah normalisasi, tapi Oman, ya, dengan tegas menolak normalisasi hubungan politik dan dagang serta hubungan apapun dengan Israel. Itu dalam sikap resminya juga disampaikan oleh para khatib, ya, karena para khatib Jumat di negara Oman ini itu mereka adalah pegawai negeri, ya, di bawah Kementerian Wakaf Kesultanan Oman. Jadi baik rakyat, ya, pemerintah, para ulama, dan para khutbah, ya, yang ada di Kesultanan Oman ini mendukung penuh perjuangan rakyat Palestina. Betul. نعم، نحن نطمح أن يكون الدور أكبر من ذلك. طبعا هناك تقصير ولا شك يعني في حق الإخوة في فلسطين، ونطمح أن يكون هناك جهود أكبر من قبل الحكومات والشعوب أيضا لإعانة هؤلاء الإخوة في محنتهم وإيقاف هذا العدو الغاشم عند حده، وعدم التنازل عن شيء من المبادئ أو الأرض من أرض الإسلام ومبادئه. والحمد لله هناك جهد عندنا بأن منع الطيران الصهيوني من التحليق فوق الأجواء العمانية، وكان هذا قرارا أيضا قويا وصائبا ولقي الدعم من الشعب العماني. لكن كما قلت نحن نطمح بالمزيد إن شاء الله تعالى بما يليق بكرامة هذه الدول العربية والحكومات جميعا على اختلافها. نعلم أن سلطنة عمان هي دولة بحرية، يعني في شاطئ، طبعا هناك ميناء أو موانئ. نعم. هل أيضا تعارض سلطنة عمان في رصو السفن الإسرائيلية البضائع؟ الأصل هكذا حسب النظام القانوني عندنا، بأنه يمنع التعامل بكافة الأنواع كافة الأشكال مع هذه الدولة الصهيونية. Masya Allah. Jadi beliau tadi menyampaikan bahwa kontribusi kami untuk mendukung perjuangan Palestina, ya, mengusir penjajahan Israel itu masih perlu ditingkatkan, padahal sudah luar biasa, ya. Masih perlu ditingkatkan, dan kami merasa masih
kecil memberikan kontribusi, tapi dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, ya pemerintah dan rakyat Kesultanan Oman ini memiliki sikap yang tegas untuk tidak menjalin hubungan apapun, ya termasuk bukan hanya politik tapi juga ekonomi, perdagangan, ya bahkan beliau tadi menyampaikan di Kesultanan Oman sudah dilarang ya adanya pesawat sipil apalagi militer Israel ya untuk mengudara di atas wilayah Kesultanan Oman, termasuk juga tidak ada kapal-kapal tanker atau kapal-kapal dagang ya yang melewati laut Teluk Persia yang melalui Kesultanan Oman, itu tidak ada yang bersandar di pelabuhan-pelabuhan internasional yang ada di Kesultanan Oman. هل هناك تريد زيادة معلومات؟ جزاك الله خير. غير أني أقول بأن هذا يعني الأمر مطلوب من كل الشعوب والدول الإسلامية أن تعمل قدر طاقتها للتعاون، ونحن مع ما قدمنا للإخوة في فلسطين نشعر بالتقصير لأن حقهم أعظم، ونسأل الله تعالى العفو والمغفرة. Amin, amin. Jadi beliau menyampaikan bagi kami rakyat Oman ya, Palestina itu adalah tanah wakaf milik seluruh kaum muslimin, tidak boleh ada yang memberikan konsesi ya, memberikan secuil tanah itu kepada orang lain, termasuk pada Zionis. Dan kami sangat mengapresiasi semua upaya-upaya rakyat ya dari seluruh negara-negara Islam untuk mendukung perjuangan bangsa Palestina untuk meraih kemerdekaannya. Soal masalah al-hunaka fi al-jami'at al-Omaniyah أو على مستوى الدراسة في المدارس من ابتدائي إلى التعليم العالي، هناك مقرر عن بيت المقدس وعن الأقصى مثلا؟ الذي درسناه في جيلي أنا بالنسبة إلي نعم، كان هناك دروس عن فلسطين، وأيضا فيها بيان لحقيقة فلسطين جغرافيا وتاريخيا وسياسيا وحضاريا، وكذلك هناك قصائد لا زلنا نحفظها إلى الآن، فلسطين داري ودرب انتصاري، حفظناها منذ الابتدائي. وكذلك يعني في التاريخ العربي الحديث كيف وقع احتلال فلسطين والحروب بين المسلمين والعرب وبين الصهيونية العالمية. طبعا بعد ذلك مرت فترة حصل فيها نوع من التغيير في بعض المناهج الدراسية، ولكن في النهاية لا زال الشعب العماني والطلبة يدركون أهمية هذا الموضوع، فتوجد شذرات هنا وهناك والحمد لله في هذا الموضوع، ولا زال التعاطف حتى في المدارس النظامية الآن موجودا. فهناك مناشط تقوم بها بعض المدارس في عمان لجمع التبرعات من قبل الأطفال وطلاب المدارس لإعانة إخوانهم من الأطفال في غزة وفلسطين عموما، وهناك مناشط تقام من قبل المحاضرات والدروس أيضا في هذا الأمر، ونحن نطمح أن يكون الأمر أكبر وأوسع من ذلك، حتى لا أقول بأنه يبلغ مستوى الطموح الذي نريده، لأن في النهاية كما ذكرت من قبل بأن هذه الحرب ليست على فلسطين وحدها، وإنما حرب على الأمة كلها، وهي حرب على الإسلام في الحقيقة. وهؤلاء الإخوة في فلسطين يسطرون الأمجاد دفاعا عنا جميعا ودفاعا عن المبادئ الإسلامية على مستوى العالم، وهم لا يواجهون ما يسمى بدولة إسرائيل وحدها، وإنما يواجهون قوى الاستكبار والفساد العالمي جميعا التي تهدد الإنسانية. فواجب على الإنسانية جميعا أن تقوم بإعانتهم في وجه هذا الطغيان والفساد العالمي. Ya, tadi beliau sampaikan bahwa sudah selayaknya dan sepantasnya ya, bahkan wajib bagi seluruh elemen umat Islam ini untuk mendukung perjuangan bangsa Palestina, sebab yang dihadapi bukan hanya sekedar Israel, Zionis, Amerika, tapi seluruh kekuatan-kekuatan yang merusak ya dunia ini dan merusak nilai-nilai kemanusiaan. Jadi kami mengapresiasi dan berterima kasih serta mendukung penuh ya rakyat Palestina yang telah mengorbankan
hartanya, nyawanya, jiwanya ya untuk menghadapi tantangan yang luar biasa berat itu, menghadapi kekuatan-kekuatan global, ya, komprador-komprador global yang merusak dan menghancurkan nilai-nilai kemanusiaan. Nah, bangsa Palestina ada di garis depan, dan oleh sebab itu kita seharusnya memberikan support, ya, berada di belakang rakyat Palestina untuk melawan kezaliman, melawan kerusakan-kerusakan yang ada di muka bumi ini. Tadi juga beliau bercerita bahwa ketika masa generasi kami masih kecil, ya, di pelajaran sekolah, ya, sampai perguruan tinggi itu diajarkan tentang sejarah Palestina, sejarah Baitul Maqdis, ya. Kemudian diajar juga kasidah, bait-bait syair tentang perjuangan Palestina di sekolah-sekolah resmi, sekolah-sekolah pemerintahan. Sehingga tertanamlah kecintaan terhadap Baitul Maqdis dan perjuangan bangsa Palestina. Juga kurikulum resmi itu, di materi pelajaran sejarah juga ada sejarah konflik, ya, perang antara Arab Israel. Itu diajarkan sehingga muncul semangat ghirah dari bangsa Arab, ya, rakyat Oman ini untuk senantiasa mendukung perjuangan Palestina. Meskipun setelah itu ada perubahan, ya, tetapi tetap itu selalu melekat pada hati rakyat Oman, dan sekarang semakin giat lagi semangat mereka untuk mendukung rakyat Palestina. Nah, وهناك هل ممكن زيادة من المشايخ خصوص موضوع القضية الفلسطينية قبل أن ننتقل إلى موضوع ثاني، مكانة اللغة العربية؟ تفضلوا مشكورا بسم مأجور. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. فقد أردت أن أضيف أن تفاعل العمانيين مع قضية الفلسطينية ومع إخوانهم، لا سيما في الحرب الأخيرة على غزة، منتشر على كل المستويات. أذكر لك موقفا حدث أمامي. دخلت يوما إلى محل تجاري كبير مما يسمونها بالهايبر ماركت. كان هنالك مجموعة من الأطفال أحضروا من إحدى المدارس الخاصة، يعني ليأخذوا بعض الحاجات، لعلها كانت رحلة، فمن ضمن الرحلة أدخلوهم في التسوق. فكان يعني هم تقريبا في المرحلة الابتدائية، الصف الرابع أو الثالث هكذا. نعم. فأحد الأطفال كان يريد أن يشتري مشروبا غازيا من المشروبات التي تعرف بأن الشركة التي صنعت ذلك المشروب تدعم الكيان الصهيوني. فزميله الذي هو في سنه وهؤلاء في الابتدائية جميعا اعترض عليه، فقالوا لا تشتري هذا. قال لماذا؟ قال لأن هذا يدعم الكيان الصهيوني. ما شاء الله. فالإنسان يفرح عندما يرى مستوى الوعي بالقضية، كما يقال يبدأ من اللبنات الأولى. صح. وهذا لا ينشأ من فراغ، وإنما ينشأ عن اعتناق آبائهم وأمهاتهم هؤلاء الأطفال جميعا. ممكن تمسك. اعتناق آبائهم وأمهاتهم أو أوليائهم جميعا لهذه الفكرة، وأن هذا موضوع يعني لا بد أن يكون حاضرا في أذهان الجميع، وأنه لا يصح التساهل فيه. ليس معنى هذا أن الكل سيتبنى هذا الفكر، لكن ما زال الخير في الأمة موجودا كما يقال إلى أن يرث الله الأرض. Alhamdulillah. Jadi tadi beliau Ustadz Ahmad Hashimi menambahkan bagaimana ghirahnya, ya, rakyat di akar rumput itu untuk mendukung Palestina, itu mereka sangat sensitif, ya, untuk membeli produk-produk yang berafiliasi dengan Israel atau dengan Amerika, negara pendukungnya. Jadi beliau tadi menyampaikan kisah cerita apa yang dialami sendiri, yang disaksikan ketika misalnya ada rombongan studi tour anak-anak SD, ya, mereka
ada rehat di tengah jalan itu mampir ke toko, ke hypermart, mereka ingin mengambil minuman soft drink gitu ya. Ada sebagian yang mengambil merek yang kita kenal dia afiliasi dengan Zionis ya. Modelnya seperti Coca-Cola dan lain sebagainya itu. Ternyata teman-temannya yang lain itu semuanya protes ya. Jangan kamu beli ini, jangan kamu ambil produk-produk ini ya. Ini produk yang mendukung genosida di Gaza, mendukung Israel ya. Nah, kita harus memboikot itu. Jadi pada usia dini saja spirit itu, semangat sudah tumbuh ya, luar biasa. Itu seperti yang tadi dikisahkan. Jadi memang bagi rakyat Oman isu Palestina ini menjadi isu akidah seperti tadi disampaikan. Ya, bukan lagi masalah politik, bukan lagi masalah konflik biasa, tapi sudah masuk kepada ranah akidah yang itu harus kita bela, harus kita jadikan sebagai pendorong kita untuk betul-betul memberikan perhatian penuh terhadap isu Palestina ya. هناك شيء آخر؟ تفضل. تفضل أستاذ. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا أضيف إلى كلام المشايخ حفظهم الله أن هذا الأمر وهو أمر المقاطعة والوقوف مع القضية الفلسطينية ليس متروكا فقط إلى يعني اختيار الناس وتفضيلاتهم، وإنما هو على مستوى الإفتاء. عندنا برنامج أسبوعي يبث على القناة الرسمية لسلطنة عمان يسمى سؤال أهل الذكر. سؤال أهل الذكر يضيف فيه المفتي العام لسلطنة عمان أو مساعد المفتي، والفتوى الرسمية يعني تذكر بأن المقاطعة واجبة شرعا. هذا أمر واجب شرعا، فرض على الإنسان أن يقوم به، ولذلك تحدث مثل هذه المواقف التي يراها إخواننا ومشايخنا من الناس وامتناعهم عن الشراء، لأن هذه فتوى رسمية لا يجوز لهم شرعا أن يتعاونوا بأي جهة بأي شكل من الأشكال فيما يساعد على إضعاف المسلمين أو كذا، وإنما بالمقابل هم في الحقيقة على ثغر من الثغور. أولئك يجاهدون بأموالهم ويجاهدون بأنفسهم، وهنا أيضا يجاهد الإخوة معنا بالتعاطف الشعبي والمقاطعة والدعاء وكل السبل التي يستطيعون عليها، لكل دوره. فهذا مستوى أيضا في الفتوى حاضر. Masya Allah. Jadi ada tambahan lagi dari Syekh Muhammad Az-Zuhli. Kenapa tadi dari segi rakyat dan pemerintah itu begitu mendukung ya, kuat ya, dalam tegas ya tentang isu Palestina, termasuk boikot produk-produk Israel itu, karena memang secara resmi ya dalam fatwa-fatwa Mufti Am Kesultanan Oman itu memang menyatakan bahwa memboikot produk Israel dan negara-negara pendukungnya itu adalah fardu. Jadi bersifat fardu, wajib syar'i bagi setiap muslim ya, sebagai bentuk solidaritas, bentuk empati kepada bangsa Palestina dan untuk melemahkan pihak penjajah atau agresor serta kelompok-kelompok yang secara ekonomi, secara finansial mendukung. Nah, jadi ini bagian dari perjuangan setiap muslim ya, dengan perannya masing-masing yang mampu dia lakukan harus dilakukan, termasuk dengan boikot. Ya, kita tidak bisa pergi berperang, kita tidak bisa mengangkat senjata ke Palestina ya, seperti saudara-saudara kita di Gaza. Kita tidak bisa memberikan bantuan besar misalnya dalam politik, ekonomi, tapi kita bisa melakukan dengan hal yang paling kecil, yang minimal adalah dengan memboikot produk-produknya. Demikian. Barakallahu fiik. Tafadhal. نعود إلى الشيخ عبد الله. نعم، فقط أردت أن أؤكد على دور سماحة الشيخ الخليجي حفظه الله تعالى في تغريداته في منصة تويتر أو اللي تسمى إكس الآن. يعني قبل بداية الأزمة وبعد حصول هذه الأزمة وظهور طوفان الأقصى، تلك البيانات القوية التي تصدع بالحق وتؤيد المقاومة بكل وضوح وتبين أو تكشف حقيقة الخداع الصهيوني والاستكبار، وتكشف العملاء أيضا
وتمجد المقاومة ورموزها وتدعو إلى التضامن معها على مستوى العالم الإسلامي كله، بل على مستوى العالم. فتارة الشيخ الخليلي يخاطب الأمة الإسلامية، وتارة يخاطب الأحرار من كل العالم لكي يقفوا مع أهل هذه القضية وليقوموا بدورهم. بل ربما أثنى على بعض القوى الحرة العالمية أو الأفراد الذين يدعمون جهاد الشعب الفلسطيني ولو كانوا غير مسلمين، ويذكر شأن محكمة العدل الدولية وما قامت به من إنصاف في موضوع يعني القضية هذه ضد العدو الصهيوني. فهذا يعني شيء يسجل في التاريخ. الأمر الثاني أيضا ما تقوم به قناة الاستقامة الفضائية. توجد قناة استقامة فضائية، هي قناة خاصة تبث من عمان، ولها دور كبير في موضوع قضية الشعب الفلسطيني، خاصة بعد طوفان الأقصى. تابع للوزارة ولا الأهلي؟ مستقلة. هي أهلية مستقلة، والحمد لله أيضا تقوم ببث. نعم، يعني هي تنشر مقاطع، حتى أن كما قال شيخنا بأن يعني مؤسسة اليوتيوب يعني قامت بحذف موقعها ومقاطعها جميعا، وكذلك أيضا هي تبث يعني على الهواء مباشرة مقابلات مع شخصيات عالمية وداخلية أيضا مختصة بفلسطين، تنشر الخطب والمحاضرات والدروس للمشايخ المختلفين، تقوم ببث أناشيد أيضا في موضوع فلسطين والجهاد، وتكشف يعني يوجد في فضائيات؟ نعم يوجد في التلفزيون. قناة الاستقامة الفضائية موجودة. نعم. فهذا أيضا شيء يحسب عليها. نعم. وإن كنت تسأل عن بعض الجهات الإعلامية الرسمية، فكذلك موقفها في نشر الأخبار. نعم، التلفزيون العماني التلفزيون الرسمي يكشف ما يجري في غزة وجرائم الاحتلال والمواقف البشعة التي يقوم بها، ومواقف العملاء أيضا يكشفها بكل وضوح. وكذلك الجريدة الرسمية، جريدة عمان الرسمية أيضا مقالاتها شديدة في هذا، تصف يعني الكيان بأنه غاصب وصهيوني، تصف نتنياهو بأنه مجرم حرب، بل تكشف حتى موقف الرئيس الأمريكي ومن يتعاطف معه بكلام لا يكاد يوجد في الصحف الرسمية من دول كثيرة. فهذا والحمد لله أيضا موجود. ما شاء الله، موقف مشرف مع أن الجيران لا حول ولا قوة إلا بالله. Dari beliau tambahkan ya, dari apa yang sudah disampaikan juga, jadi sikap resmi selain daripada fatwa ya, Syekh Ahmad bin Hamad Al-Khalili ini bukan hanya fatwa keagamaan, tapi juga himbauan, seruan ya, bayanat secara politik juga menyinggung lembaga-lembaga internasional ya, meminta dunia internasional, negara-negara yang memiliki kekuatan besar di internasional untuk menghentikan ya genosida Israel di jalur Gaza. Sikap-sikap resmi dari ulama seperti beliau ini sangat luar biasa ya, menyampaikan surat rekomendasi, menyampaikan ini ke semua lembaga-lembaga internasional. Yang kedua, beliau tadi menyampaikan bahwa di Oman itu ada channel TV satelit ya, namanya channel Istiqomah, yang sayangnya oleh pihak YouTube itu channel ini dilarang ya, sudah di-ban permanen. Ana indi qanat aidan fil YouTube kanat mahzufah, lakin ana hawaltu wa katabtu bayan شديد اللهجة وأعلنتها، وحتى بعض الجهات الرسمية تؤيد، حتى يعني يوتيوب أرجعت القناة يعني. نعم الحمد لله يعني قناة خاصة في اليوتيوب هكذا. ونقول لهم بأن أنتم تعملون هنا، لكن لماذا لا تخضعون قانون إندونيسيا الذي يكون ضد المستعمر، ضد الاحتلال، وكل المواقف الرسمية الحكومية والشعبية والدينية
تناهض الاحتلال الإسرائيلي. لماذا حذفتم كل هذه القنوات؟ حتى في مجلس الشعب نواب يعترضون على هذه أيضا. Alhamdulillah. Jadi ada channel Istiqomah ini, alhamdulillah juga selain di YouTube yang sudah dihilangkan itu, dihapus kontennya semua. Itu juga ada di TV satelit ya. TV satelit kalau di Arab itu ada Qonat Istiqomah, itu juga banyak memberikan edukasi, siaran-siaran untuk mendukung perjuangan Palestina, sejarah ya, kemudian ceramah-ceramah, kajian-kajian, khutbah-khutbah, dan juga menyebarkan lagu-lagu perjuangan Palestina. قصائد Termasuk nasyid dan syair-syair untuk mendukung perjuangan Palestina. Yang ketiga kata beliau, termasuk sikap resmi dari televisi dan koran-koran resmi di Kesultanan Oman itu juga menentang Israel, ya, dan mendukung perlawanan Palestina. Jadi sebenarnya selain Qatar ya yang aktif membela Palestina, ya, yang mendukung Hamas dan sebagainya, Kesultanan Oman ini sebenarnya juga mendukung ya mukawamah Sya'biyah di Gaza, tapi memang kadang kurang terdengar ya, karena gaungnya tidak sebesar Qatar, karena Qatar itu punya Al Jazeera. Ana qultu lil musyahidin, ana mawqif Sultanat Oman aidan azim mislu Qatar. Lakin Sultanat Oman laysa indahum qanat misl Jazeera. Hatta yubath fil alam la ya'rifu an-nas kathiran an hadhihi al-mawaqif yani. فلذلك أنا قلت للمشاهدين أن سلطنة عمان عنده مواقف مشرفة عظيمة مثل قطر وتركيا، مع أنهم لا يملكون قناة كبيرة مثل قناة الجزيرة في قطر. حياكم الله وبارك الله فيكم وسدد خطاكم. ننتقل إلى الموضوع الثاني، دور الشعب العماني في تقوية اللغة العربية. تفضل. تفضل أستاذ. بعد إنجاز الأدوار يعني بسم الله تبارك وتعالى. نعم، طبعا معروف عن عمان أنها بلد احتوت على كبار علماء اللغة العربية منذ القدم، وعلى رأسهم الخليل بن أحمد الفراهيدي الذي هو عماني. الخليل بن أحمد. الخليل بن أحمد الفراهيدي عماني. عمان. في نفس الطبقة ابن دريد عماني. ابن دريد. أي. ثم يأتي من بعدهم علماء كثر، صاحب الإبانة العوتبي عماني صاحب كتاب الإبانة، وسلسلة طويلة جدا من علماء العربية أصلهم من عمان. ما شاء الله. هذا الأمر يعني لكونهم عمانيين ولد شيء من الاعتزاز في نفوس العمانيين أن كبارهم سلفهم كان من كبار علماء العربية، فبقي حب اللغة العربية في العمانيين. ولهذا حتى في واقعنا الآن هذا المعاصر الآن، يعني اللغة العربية عندنا من أحسن الناس إتقانا لها العمانيون. وأثر ذلك في كثرة وجود القصائد والشعر والشعراء بينهم، حتى كان بعض مدرسينا في الكليات والمعاهد من خارج عمان عندما يأتي إلى عمان ويرى كثرة من يلقون الشعر يقول بين كل طالبين شاعرين شاعر، بمعنى أنكم كلكم شعراء. وهذا فعلا سباق الخطابة الذي يكون مثلا في عمان وخارج عمان، العمانيون يتصدرون المراكز الأولى، في المساجلات الشعرية يتصدرون المراكز الأولى، الدول العربية. زين، حتى في مصر في السنوات الأخيرة مسابقات الخطابة التي تكون بين المدارس التي هي بالدول العربية الأول عماني أو يكون الثاني عماني، خلاص، لأن هذه اللغة تشربوها اعتزازا بها، ولأنها لغة القرآن الكريم. وحتى اللهجة العمانية في الحقيقة تحتوي على كثير من المفردات العربية الأصيلة الضاربة يعني قدما في صميم اللغة،
ولكن الناس يستخدمها على أنها لهجة، على أساس أنها لهجة، لكنها في الحقيقة من الكلمات الفصيحة. وعمان لها دور لنشر اللغة العربية، ليس فقط في عمان بين العمانيين واللغة الفصحى، لكن حتى للشعوب الأخرى غير الناطقة باللغة العربية. فمثلا عندنا معهد السلطان قابوس لتدريس اللغة العربية لغير الناطقين بها، يستقبل دفعات من دول التي لا تنطق اللغة العربية ويدرسونهم لمدة معينة ويخرجونهم أو يخرجونهم وهم يتحدثون هذه اللغة، سعيا في نشر هذه اللغة خارج إطار الدول العربية، وهذا يحسب لعمان ولشعبها. Baik, Ana terjemah. Jadi beliau Syekh Muhammad Zuhli mengatakan ini tema yang kedua ya dari podcast kita ini tentang peran Oman, Sultan Oman dan rakyatnya dalam menyebarluaskan dan menguatkan bahasa Arab. Jadi Oman ini ternyata sangat unik dan perannya sangat, kontribusinya terhadap bahasa Arab, perkembangan bahasanya sangat besar. Ya, terbukti dengan pertama bahwa pakar-pakar ahli bahasa Arab yang awal-awal itu banyak yang berasal dari Oman. Ya, seperti Imam Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Jadi atau Al-Farahidi itu kita sering mengenalnya dalam ilmu nahwu, shorof dan sebagainya itu. Ternyata beliau aslinya dari Oman. Kemudian ada nama pakar bahasa Arab Ibnu Duraid. Ada lagi penulis kitab Al-Ibanah. Ismu Al-Autabi. Nah, itu juga berasal dari Oman. Dan banyak lagi dalam sejarah yang begitu panjang ya, dalam perkembangan ilmu bahasa Arab ini, itu orang-orang pakar-pakar yang berasal dari Oman ini memberikan kontribusi jasa yang sangat luar biasa. Sehingga dari fakta sejarah yang sangat kuat itu, rakyat Oman ini tidak seperti kebanyakan negara-negara Arab lainnya di Teluk itu sangat bangga dengan bahasa Arabnya, ya, dan mereka sangat memperhatikan dalam interaksi itu menggunakan bahasa Arab Fusha, ya, juga memberikan perhatian besar terhadap pengembangan serta penyebarluasan bahasa Arab. Jadi di Kesultanan Oman tadi beliau bilang ada markas Sultan Qaboos ya untuk mengajarkan atau pengajaran bahasa Arab bagi orang-orang yang non bahasa Arab ya, atau ya non Arab ya. Jadi memberikan akademi ataupun pengajaran bahasa Arab bagi orang-orang non Arab. Selain di sekolah-sekolah resmi, jadi memberikan perhatian kepada bahasa Arab ini untuk rakyat secara khusus, dan secara umum itu juga memberikan pelatihan-pelatihan, pengajaran-pengajaran bahasa Arab bagi orang-orang yang tidak berbahasa Arab atau bukan bangsa Arab gitu. Soal basit ya Ustazna. Hal hunaka يعني اهتمام باللغة العربية كبيرا عندكم وهل تأثير مدارس أجنبية مثل دول الخليج حتى مصر حتى في دول كثيرة في العالم العربي هناك مدارس أجنبية يعني لا تستخدم لغة عربية نعم بل تنشر لغاتهم. هل في عمان حدث مثل ذلك أم عكس؟ نحن طبعا جزء من العالم والتعامل مع الدول الخارجية موجود، لكن مهما كان هذه الدول لو أرادت أن تضع مدارس على الأقل تسمى ثنائية اللغة. لن تكون لغتها لغة أجنبية، لكن لابد أن تكون معها اللغة العربية، ولذلك تسمى مدارس اللغة الثنائية. اللغة الثنائية. نعم. وحتى يعني الحديث نؤصله لماذا يعني نحب هذه اللغة؟ لأنها لغة القرآن. القرآن هو الذي يوحد المسلمين ونزل باللغة العربية. ونحن من أهدافنا مثلا لزيارة إندونيسيا أن نأتي إلى هذا الأمر. أن نأتي إلى نستكشف هذا الأمر، اللغة العربية، ماذا يمكن أن نقدمه للغة العربية، لأنها لغة القرآن الذي يجمع المسلمين. وفي النهاية نحن نسعى إلى توحيد المسلمين. هذا.
لعل المشايخ أيضا عندهم إضافات في هذا Iya. الجانب. Jadi beliau tadi menambahkan di Oman itu memang kami juga ada kerjasama dengan sekolah-sekolah asing ya. Negara-negara besar seperti yang berbahasa Inggris, bahasa Perancis itu juga mungkin membuka sekolah atau cabang sekolah atau kampusnya di Oman, tetapi kami sebagai negara dan rakyat itu menerapkan sistem sekolah swasta yang asing itu harus menerapkan bilingual. Jadi bukan hanya mengajarkan bahasa asing itu saja dan menerapkan bahasa asing itu di sekolahnya, tapi juga harus bilingual. Jadi harus ada unsur bahasa Arabnya. Kenapa? Karena kebanggaan kami rakyat Oman terhadap bahasa Arab itu bersumber dari akidah, ya, bahwa bahasa Arab ini adalah bahasa Al-Quran. Ya, bahasa Arab ini adalah bahasa pemersatu umat Islam yang menyatukan seluruh kaum muslimin. Ya, minimal sholat kita semua pakai bahasa Arab kan. Ya, hatta di Indonesia, hatta di mana-mana dilarang dan tidak ada ulama yang bolehkan sholat menggunakan bahasa asing selain bahasa Arab. Ya, mulai dari takbiratul ihram sampai salam, baca Fatihah dan sebagainya, doa-doa semua menggunakan bahasa. Jadi bahasa Arab ini adalah bahasa pemersatu umat Islam. Nah, itulah kebanggaan kami yang insya Allah mudah-mudahan bisa terus kita jaga, kita lestarikan sampai akhir nanti. Mungkin ada tambahan? Tentang ziyadat wa Bapak Syekh Ahmad. أذكر يعني بعض المؤلفات لبعض العلماء عندما ذكر الشيخ محمد قضية عناية العمانيين باللغة إلى درجة أن اللهجة التي يتحدثونها جزء منها كبير هو أصلا مفردات في اللغة العربية الأصيلة. شيخنا الشيخ سعيد بن حامد الحارثي رحمه الله له كتاب اسمه إزاحة الأغيان عن لغة أهل عمان. إزاحة الأغيان الأغيان بالنون أغيان. نعم اللغة أهل عمان. ذكر فيه جملة من المفردات التي يستعملها الناس في الدارجة المحلية هي في أصلها عربية فصيحة. وكذلك الدكتور أو الأستاذ محمود الجامعي المهندس له كتاب في جزئين اسمه قاموس الفصاحة العمانية، وأصله سلسلة حلقات إذاعية أيضا على المنهاج هذا. ومثل ما تفضل الشيخ محمد هذا كله راجع إلى أنها لغة القرآن، والناس في كل العالم والمسلمون على رأس هذه القائمة مطالبون بأن يتذوقوا اللغة وأن يكسروا الحاجز الذي يحول بينهم وبين تعلم اللغة لأنها لغة القرآن حتى يعيشوا مع القرآن. يعني يذكر أن الأصمعي خرج إلى الصحراء فسمع فتاة تنشد تقول استغفر الله لذنبي كله قتلت إنسانا بغير حله إلى الغزال ناعما في دله انتصف الليل ولم أصله فقال لها قاتلك الله ما أفصحك. قالت له ويحك وأين هذا من قول الله عز وجل وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. قد جمع بين أمرين ونهيين وخبرين وبشارتين. فجمال اللغة في هذا في أن يتعلق الإنسان بها لأنه يريد التعلق بالقرآن. Jadi luar biasa perhatian rakyat Oman ini juga terhadap bahasa Arab ya, terutama bahasa Arab Fusha itu dibuktikan dengan produk buku-buku dan kamus-kamus bahasa Arab ya, apa namanya, yang mendukung dan mensupport penuh untuk penyebarluasan bahasa Arab Fusha, bukan bahasa Arab pasaran gitu ya. Dan rakyat Oman ini sangat mencintai, sangat suka dengan bahasa Arab itu karena di bahasa Al-Quran ya, dalam perlombaan-perlombaan di negara Arab, di Teluk ya, bahkan di dunia Islam itu perlombaan khitobah, syair ini juga anak-anak dari siswa-siswa dari sekolah Oman ini biasanya menjuarai atau ranking 1 atau ranking 2. Jadi itu sejarah panjang hubungan Oman dengan bahasa Arab. ممكن تفضل. نعم، بالنسبة للماضي أيضا هناك إضافة أن كبار علماء اللغة والأدب
أثنوا على العمانيين وأدبهم ونقلوا كلاما ونصوصا كثيرة عنهم شعرا ونثرا كالجاحظ في البيان والتبيين والمبرد في الكامل نعم وغير هؤلاء. ومن جملة خطباء المشهورين على مستوى العالم الإسلامي الإمام أبو حمزة الشاري مختار بن عوف السليمي العماني الذي خطب على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة خطبة كما قال الإمام مالك حيرت المستبصر وردت المرتاب في عهد بني أمية، في عهد بني أمية. نعم. فخطب الخطبة المشهورة التي يحفظها من يعتني باللغة: يا أهل المدينة تعيرونني بأصحابي تزعمون أنهم شباب، وهل كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا شبابا؟ نعم شباب والله مجتهدون في شبابهم، غضيضة عن الشر أعينهم، بطيئة عن الباطل أرجلهم، أمضاء عبادة وأطلاح سهر، قد نظر الله إليهم في جوف الليل، منحنية أصلابهم على أجزاء القرآن، إذا مر أحدهم بآية فيها ذكر الجنة بكى شوقا إليها، وإذا مر أحدهم بآية فيها ذكر النار شهق شهقة وكأن زفير جهنم في أذنيه، إلى آخر كلامه. من هو هذا الخطيب؟ الذي أبو حمزة الشاري. أبو حمزة الشاري نعم، الذي باع نفسه في سبيل الله وكان قام يعني ضد ظلم بني أمية في ذلك الوقت. ونقل هذه الخطبة عنه الإمام مالك بن أنس الذي كان يسكن مدينة حينها. وله الخطبة الثانية أيضا التي صارت بها الركبان، والتي قال فيها أيضا من جملة ما قاله: تعلمون يا أهل المدينة أننا لم نخرج من ديارنا أشرا ولا بطرا ولا عبثا ولا لهوا ولا لدولة ملك نريد أن نخوض فيه ولا لثأر قديم النيل منا، ولكننا لما رأينا مصابيح الحق قد أطفئت ومعالم العدل قد عطلت وعنف القائل بالحق وقتل القائم بالقسط ضاقت علينا الأرض بما رحبت، ثم سمعنا داعيا يدعو إلى طاعة الرحمن وحكم القرآن فأجبنا داعي الله، ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض، فأقبلنا من قبائل شتى، النفر منا على بعير واحد عليه زادهم وأنفسهم يتعاورون لحافا واحدا، فآوانا الله وأيدنا بنصره، إلى آخر كلامه. وكذلك يعني عندما نأتي إلى العصر الحديث كما ذكر شيخنا، يعني كان هناك قرارات من السلطان الراحل سلطان قابوس أيضا تدل على عناية باللغة واهتمام بها جدا، مع أنه درس في بريطانيا كلية سانت هيرست، ولكن كان له غيرة على هذه اللغة، وهذا طبعا أثر كثيرا في سير المجتمع، فمنع من كتابة اللغة الإنجليزية في المحاضر الرسمية، فاللغة العربية هي فقط المسموح بها في الخطابات والمعاملات جميعا، حتى في اللوائح لابد تقدم اللغة العربية. وهناك يعني أيضا لجان خاصة لمراجعة هذا الأمر. وأوعز بتشكيل لجنة لكتابة مؤلف معجم الأسماء العربية أيضا للحفاظ على الأسماء العربية، في معجم سلطان قابوس للأسماء العربية. فهمي موجود؟ نعم موجود ومطبوع. أسماء عربية فهمي موجود. كذلك أيضا يعني ضرورة كتابة بن في الأسماء التزاما باللغة العربية وأيضا بالقرآن يعني فيقال فلان ابن فلان، لا يكون الاسم هكذا، ما يكون اسما مركبا كما يوجد في كثير من البلدان العربية أيضا. أحمد محمد خالد، لا، أحمد بن محمد بن خالد. ضروري لا يقبل كتابة اسم في الجواز الرسمي في البطاقة الشخصية إلا إذا كان بهذا. وشيخنا العلامة الخليلي حفظه الله تعالى هو من أكبر علماء العربية في هذا العصر، فتفسيره جواهر التفسير قائم على اللغة العربية. وعندما يتكلم عن قضايا اللغة يناقش الزمخشري ويناقش سيبويه وغيرهم من أئمة اللغة ما شاء الله على المستوى نفسه ويرد عليهم. وكذلك يعني ألف ليس فقط في جواهر التفسير يعني بالنسبة لقضايا التفسير ما يتعلق منها باللغة، بل أيضا كتابا يخاطب فيه الأمة يستصرخها أن تعود إلى العربية، ويصحح كثيرا من الأخطاء التي ترد على ألسنة من يتحدثون في وسائل الإعلام، بل الخاصة من طلبة العلم، بل الأخص من أهل العلم والدعاء الذين أنكر الشيخ عليهم استعمال كلمات وألفاظ
وتراكيب ليست موجودة عند العرب، وعدها من الأخطاء وإن كان في بعضها خلاف. مثله نعم. مثل يعني مثل ماذا يعني؟ مثل ماذا؟ مثل ما يقولون يعني مثلا هو فلان أخطاء لغوية. أخطاء لغوية، استجواب، آه ليس هناك شيء اسمه استجواب، يعني يعني يقال سؤال أو استدعاء، أو يقال فلان أجاب. طيب، أو مثلا مثل يقال خبر إيش؟ شيء نعم، مسبق ليس هذا خطأ. ولا سابق. سابق يعني. أيوة، سبق فهو سابق، وهكذا كثير. نعم. وهذا ضروري أن يعتني يعني بالرجوع إليه كثير من المتصدرين للخطابة والكلام. وهو نفس الشيء خطيب مسقع له، يعني بدأ يخطب وعمره 15 عاما، كلمات ارتجالية، وهو إنسان فصيح. ومن سمع محاضراته ودروسه وخطبه وقرأ كتاباته يستفيد منها علوما متعددة، ويستفيد أيضا لغة وأدبا وفكرا. وهو حريص على تنمية هذا المنهج، فكان بنفسه يشجعني على هذا عندما ابتدأت طريقي في هذا المجال، وأيضا يتابعني بالسؤال: هل هناك عناية بهذا في المراكز، في المعاهد كذا؟ هل تعتنون بتدريب الطلبة على الخطابة واستعمال العربية الفصيحة؟ فهو يعتني بهذا جدا. ما شاء الله. نعم. وكذلك شيخنا الشيخ حمود بن حميد الصوافي، المدرسة التي ننتمي إليها عناية بالغة باللغة العربية. الشيخ من؟ الشيخ حمود بن حميد الصوافي. الشيخ حمود. نعم، حفظه الله تعالى، كلنا من تلاميذه. حمود بن حميد. نعم، درسنا على يديه، ويعتني باللغة العربية اعتناء بالغا. ما شاء الله. تعليم النحو أقوى المدارس تقريبا، والله أعلم، عندنا في عمان هي مدرسته في تعليم النحو، وكذلك في الرجوع إلى معاني اللغة، وكذلك في تدريب الطلبة على الخطابة والإلقاء، وكذلك نظم الشعر. هل تدرس أيضا في المدارس مثلا ألفية ابن مالك؟ نعم، والأجرومية درسنا على يد الشيخ، درست على يديه الحمد لله شرح ابن عقيل، الجزء الأول، الجزء الثاني، الجزء الثالث، أنا بنفسي درست على يديه، وكنت في المرحلة الثانوية. عندنا في بعض المعاهد الإسلامية تحفظ هذه المتون. نعم، مثله الحفظ، المتن مع الشواهد. نعم. ما شاء الله. Barakallahu fiik. Jadi beliau tambahkan tadi tentang perkembangan atau kegemaran ya, rakyat Oman ini sangat peduli dan ikut mengembangkan dan menyebarluaskan bahasa Arab itu karena memang sejak zaman dahulu ya dikenal bangsa Oman ini termasuk yang sangat konsisten menjaga bahasa Arab Fusha ya, sampai disebut oleh Al-Jahiz, tokoh bahasa Arab, dalam kitab Al-Bayan wa Tabyin, kemudian Al-Kamil lil Mubarrid, kemudian juga dalam kitab-kitab yang lain ya, sampai ada seorang pengkhutbah ya, penceramah handal di masa Daulah Bani Umayyah itu dari Oman, yaitu Abu Hamzah الشاري أبو حمزة الشاري ومن يشري نفسه ابتغاء مرضات الله أي يبيع نفسه يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. الشاري, jadi Abu Hamzah Asyari ini dia seorang khotib yang sangat fasih ya, berceramah di atas mimbarnya Rasulullah SAW di masa Bani Umayyah, yang mengingatkan penguasa agar berhati-hati menggunakan kekuasaannya, jangan melampaui batas, jangan berbuat zalim. Dan khutbah yang sangat terkenal itu dicatat, diriwayatkan oleh Imam Malik bin Anas, ya, Imam Ahlul Madinah, Imam Darul Hijrah, jadi gurunya Imam Syafi'i. Jadi itu menjadi athar, menjadi sejarah, warisan sejarah bagaimana rakyat Oman, ulama-ulamanya itu sangat peduli terhadap bahasa Arab. Nah, termasuk di era modern ini ada Mufti Oman itu ya, Syekh Ahmad Al-Khalili, ini juga termasuk orang yang sangat kuat dalam penguasaan bahasa Arabnya ya, bahkan dalam ceramahnya, dalam khutbahnya itu orang bisa mendapatkan, selain mendapatkan fawaid ilmu, tapi juga mendapatkan faidah dalam ilmu-ilmu bahasa Arab. Dan beliau memerintahkan ada satu tim
untuk membuat kamus bahasa Arab yang yang menyingkap kekeliruan-kekeliruan gramatikal dan kekeliruan-kekeliruan yang selama ini ada dalam sebagian model bahasa Arab yang disampaikan oleh pejabat, oleh para ulama, para dai. Ada kekeliruan yang dianggap biasa, tapi itu sebenarnya tidak ada dalam bahasa Arab. Tadi beliau mencontohkan ada istilah tertentu seperti istijwab, itu dalam bahasa Arab asli nggak ada model istijwab itu. Ya, kemudian juga musbaq, ya, itu juga tidak ada, yang ada sabiq, ya. Nah, itu istilah-istilah yang terlanjur sering dipakai tapi keliru, sebab nggak ada padanannya, tidak ada dasarnya dalam gramatika bahasa Arab. Nah, Syekh Ahmad ini juga banyak mengkritik teori-teorinya Zamakhsyari, kemudian mengkritik juga ahli-ahli bahasa yang lain gitu ya. Nah, beliau-beliau ini juga alumni dari madrasah Syekh Hamud bin Humaid, ya, seorang ahli bahasa Arab yang ada di Oman, ya, sangat kuat dalam pengajaran ilmu bahasa Arab, nahwu sorofnya, termasuk mempelajari Alfiyah Ibnu Malik dan dengan syarahnya Ibnu Aqil dan seterusnya. Ini sangat digemari oleh mereka. Demikian, tafadhal. كذلك يعني الجهة الرسمية ذكرت السلطان الراحل 3 أشياء. Ya. Termasuk secara pemerintahan ya resmi, ya, Sultan Raja Oman yang sudah wafat, ya, Ismu Sultan Qaboos, ya, itu mengeluarkan 3 قاموس. نعم يعني معجم. قاموس اللغة أسماء العربية. Ya. Jadi resmi معجم pemerintah أسماء. Kesultanan Oman ini menerbitkan mu'jam nama-nama bahasa Arab. Jadi nama-nama orang yang memang asli bahasa Arab. Kemudian كذلك يعني ضرورة التعامل باللغة العربية فقط في الدول الرسمية. Jadi ada kewajiban, ya, keharusan interaksi, muamalah dan semua dokumentasi, semua surat-surat, ya, pernyataan-pernyataan resmi, bahkan iklan-iklan, ya, pelang-pelang nama itu semua harus bahasa Arab. Tidak boleh ada bahasa asing. Tidak boleh ada unsur bahasa asing untuk menjaga keaslian bahasa Arab. Yang ketiga, استعمال الأسماء العربية واستعمال كلمة بن في الاسم أو بنت يعني إذا كان مؤنث. juga yang ketiga ini unik nih. Jadi di antara negara Arab ini yang diwajibkan oleh pemerintahnya, nama itu misalnya ada 2 atau 3 suku kata, itu harus menunjukkan dia bin siapa dan bint siapa. Jadi Ahmad bin siapa, ya, kalau Fahmi Salim Zubair, Fahmi bin Salim bin Zubair, itu harus ditulis begitu di paspornya, di KTP-nya. Ini kan model Arab yang asli itu begitu. Isa ibnu Maryam, Ya, ibnu Maryam. Isa ibnu Maryam, gitu, ya. Quran. Itu berasal dari Al-Quran, ya. Maryam Jadi, ibnata Imran. untuk menyebutkan asli, anak siapa, putri siapa, anak laki siapa. Nah, itu keunikan-keunikan bahasa Arab yang ada di Kesultanan Oman, ya. Menarik ya teman-teman, ya. Kalau yang mau belajar bahasa Arab, kita sarankan untuk belajar di Oman. Hal tu'tun al-minah لدراسة اللغة العربية مثلا للعجم أو لغير العرب أو تدريس يعني يوجد على حسب التقديم. يعني نحن مثلا عندنا في مركز الشكمون جاء طلاب من إندونيسيا درسوا في الصيف من معهد كونتور. معهد كونتور دار السلام. كونتور دار السلام. ما شاء الله. جاء طلاب أبلغني بعض الإخوة الذين كانوا مع المرافقين أن بعض الطلاب الإندونيسيين التحقوا بالمعهد الذي ذكره الشيخ اللي هو معهد السلطان قابوس لتعليم اللغة العربية للناطقين. هؤلاء عادة يدرسون كل دورة مدتها تقريبا 3 أشهر أو 4 أشهر في هذا المعهد. أو ممكن دورة لغة عن بعد. ممكن، هو على حسب التواصل مع الجهات الرسمية عن طريق وزارة الخارجية والسفارة يمكن تنسيق مثل هذه الأشياء. نعم. يعني هذا مثير يعني. أيوة إن شاء الله. أول معلومات يعني أول مرة سمعناها عن نمو وانتشار اللغة العربية في عمان. بالنسبة إلي شخصيا وين كان هذا دعاية يعني، لكن إن شاء الله تعالى عندي معهد النجاح للإدارة والتدريب
ونسعى إن شاء الله تعالى لفتح برنامج يتعلق بتعليم اللغة العربية للناطقين بغيرها عن بعد. عن بعد إن شاء الله بإذن الله. وأيضا عن قرب إن تمكنا، إن لكن شاء على الله. الأقل سنبدأ عن بعد لسهولة الأمر. يعني ممكن ننسق مع إن شاء المركز الله عندنا في جاكرتا، إن شاء الله نكون تعاون نعمل تعاون daurah mustaraka إن شاء الله. Jadi beliau tadi menyampaikan ada Ma'had An-Najah ya yang beliau pimpin, insya Allah akan mengembangkan semacam pelatihan ya untuk belajar bahasa Arab jarak jauh ya dengan online ya. Nanti mungkin Ma'had Najah nanti bisa bekerja sama dengan Al-Fahmi Institute ya. Jadi teman-teman yang ingin belajar bahasa Arab ya, ingin tahu lebih dalam, ingin merasakan keindahan bahasa Arab itu seperti halnya bahasa Al-Quran, nah nanti bisa belajar ya secara online, belajar secara daring jarak jauh ya dengan asatizah dari Ma'had An-Najah dari Kesultanan Oman ini. Syukran barakallahu fikum. Hunaka asya turiduna idafata? jadi فقط أريد أن أنبه على أن غير العرب من العجم كان لهم دور كبير في حفظ اللغة العربية أيضا. هذه اللغة كما قال شيخنا الذهلي يعني قبل قليل هي لغة الإسلام. لغة الإسلام. قبل نزول القرآن كانت لغة قومية ثم أصبحت لغة عالمية كما يقول شيخنا الخليلي حفظه الله تعالى. ويذكر بأن علماء العجم كانوا قائمين بالدور الأكبر في حفظ اللغة العربية، فالزمخشري غير عربي. طيب، وسيبويه إمام اللغة غير عربي، وهكذا آخرون كثيرون. فهذا يعطي دافع للإخوة المسلمين من غير العرب أن يدرسوا هذه اللغة وأن يتبحروا فيها، وربما يبدعون فيها أكثر مما أبدعوا العرب. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Bismillah tabaraka ta'ala. Jadi terakhir pesan beliau juga berharap ya bahwa pengembangan dan penyebar luasan bahasa Arab ini bukan hanya menjadi tugas yang ada di pundak orang-orang Arab saja, bangsa Arab saja, tapi juga bangsa-bangsa non-Arab ya seperti Indonesia, Melayu, Pakistan, India, Turki dan sebagainya. Ini juga harus berperan untuk mengembangkan bahasa Arab. Karena kita ketahui bahasa Arab ini sejak Islam datang dia berubah menjadi bahasa dunia internasional, bahasa global ya, mengalami globalisasi. Bahasa Arab itu berkat apa? Al-Quran, berkat agama Islam yang tersebar ke seluruh penjuru dunia. Jadi bahasa Arab ini bukan hanya khusus eksklusif ya, hanya digawangi, hanya diteliti, hanya dikembangkan oleh bangsa-bangsa Arab saja, tapi juga bangsa-bangsa non-Arab ini harus berperan juga. Sebagaimana ulama terdahulu, para pakar ahli bahasa Arab itu banyak juga dari bangsa-bangsa ajam, seperti Imam Zamakhsyari, kemudian Imam Sibawayh, itu bukan orang Arab aslinya. Ya, sebagaimana ilmu hadis ya, dalam ilmu hadis itu penulis kitab-kitab hadis itu kebanyakan juga bukan bangsa Arab. Hadis, tafsir banyak sekali, banyak bukan orang Arab. Ya. Imam Bukhari dari Uzbekistan, Bukhara. Imam Muslim, ada Tirmidzi, ya, dan sebagainya itu. Termasuk ilmu bahasa Arab juga kebanyakan dari orang non-Arab yang mengembangkannya. Jadi kita juga bisa turut mengembangkan dan kita mesti belajar banyak. Terima kasih atas waktunya. Nuthammin juhudakum wa nubarik fi a'malikum insyaallah, wa nasallahu subhanahu wa ta'ala an yakuna ziyaratukum ila Indonesia ziyarah muthmirah nafi'ah wa insyaallah tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idni rabbiha bismillah tabaraka wa ta'ala hatta takun lugha al-arabiyyah lughatul Islam hiya mithlu kalimatin tayyibah asluha thabit wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idni rabbiha. Demikian podcast kita ya teman-teman tentang peran kontribusi rakyat Oman untuk mendukung perjuangan Palestina dan mengembangkan bahasa Arab. Terima kasih atas perhatiannya. Kita akan jumpa lagi di episode nge-share yang akan datang. Terima kasih pada semua narasumber. Hayakumullah jami'an wa barakallahu fikum.
wa ziyarah mumti'ah wa nafi'ah insyaallah. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terbaru dari Ustadz Fahmi Salim, buku Runtuhkan Zionis Rebut Baitul Maqdis, buku yang siap membuka cakrawala pikiran dan batin sahabat, sudah bisa dipesan sekarang juga. Hasil yang dicapai para mujahidin dalam pertempuran Badai Al-Aqsa 7 Oktober 2023 memiliki arti penting ataupun nilai strategis, bukan hanya dalam pembuktian bahwa kekuatan Israel bisa dikalahkan bahkan oleh pihak yang memiliki persenjataan jauh di bawahnya, melainkan juga dalam menyadarkan dunia Islam, terutama para pemimpinnya yang memilih menjadi penonton ketimbang membantu sesama saudaranya. Buku ini adalah salah satu bentuk dukungan dan ikhtiar dengan niat berjuang bersama-sama dengan mujahid Palestina. Tak sekedar memberikan informasi, membeberkan fakta atau data kepada khalayak di Indonesia. Buku ini juga hadir untuk meluruskan tudingan bahkan fitnah terhadap para pejuang di sana. Betapapun kita berada jauh dari Al-Quds, melalui buku ini kita akan dapatkan bagaimana kita bisa memperoleh pahala yang sebanding dengan para pejuang di garda terdepan di negeri perlawanan Palestina. Dapatkan buku Runtuhkan Zionis Rebut Baitul Maqdis segera.